यहाँ पे हैसियत नहीं है। Haisiyat kwrwi thangmaya. Oro waisa hala hwnkhe waisa 5000 se pai. Chicken piece sok paila ha. Photo naigra. First ni rogo naigra di. Borok bangmani. Chini borok bai borok se bwskang agulai mano. Refreshment. Oh, dress amar thung digest phai bai le hana. Ang tor mai hai se. খাইছে রে, মেলা শেষ আজকের দিন। Ende Durga Puja naini chong tong ta tini. Mama se ende watwi si bai raha. Tini ende ma tong si. Ni aphuru ni hai khe wa hang khe. Tei kokno maya. Le gari kotor phai tong na ble. Mor khe thangma o chwng khe thangmaya. Ni aphuru hai khe wa hang khe tini it's not possible koklowani. Hai khe hapas tabok se pei pei se pei wng tong. Lama belai ni. Hotel Polo Tower bo belai naithok khe decorate khaijak ha je gwnang rokni bagwi. मेरा तो यहाँ पे हैसियत नहीं है। Haisiyat kwrwi thangmaya. Oro waisa hala hang khe waisa 5000 se pai. Phusido ang buini khuktwi khwnawi se sao. Phui khwna ble, oro ba 5000 se pai waisa hala hang khe. Twmano bwsa, twmano bo nung. Yaroni hai khe borok le nukli hai thangnai yaroni hai khe le borok rok keseng bai la Radhanagar hai sing sir ta 7 PM rok singnai kho tai sinal baba. Ai haka bui mang haka aro rok ba. Hai sing sio borok keseng. Aro chini borok rok khaina. Chini borok. Sunsan hai re re. Sema Hamasa rogo khe teisa Durga Puja, o Sema, Sema se actually. Hamasa to COVID-19 ni singliya. Last year rogo je borok bangmani se taklai borok bangliya. Pilangko raining. Tei de bara nai ta. Siyari hai re re khe phai tongo. Srai, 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 srai jat watwi. Bui ba sadi tei phaijak bo hung tong bole hakha. Finally, Astabal jora le kone mete sok phaikha. Omo duplicate Dubai sibla duplicate. Oh, sole mle Astabal. Manwi rok paijaknai chwrai rokni rok. Aro rok bahai rok tongo. Naithok sising ni Astabal ni le. Kone mete. Yang twi bubagra ni nok jora le sok phaikha. Jayanta Palace jora le sok phaikha. Hai ta lama. Watwi twi. Kwchajak pei sepei. Rickshaw bo 100 se pho. Omo bo horo le belai naithok bai se. Chini hani mari, chini laibuma belai naithok. Lama o dego chana chai mana granai. Wngkha kaisa pukri belai ni kotor. Yango nayungma chini laibuma, chini bubagrani nok. Tei ayang oro khe lama, oro kaisa lama, hwnkhe ayang para hwnkhe tei kaisa twi ma. Om bai same same, same same omo hai. Om bai baksa baksa tormani bo, om bai baksa baksa warmani bo. Ayang bo same same khe tongphio. তবু কালকে তো বৃষ্টি কম আজকে। না, না, বাড়িতে বাঁচা না খাও। Naidi Durga Puja phano Agartala hai amchai rogo si hai si. Borok belai khe seng. Seng rogo teisa borok bangmani. Watwi sal belai tongthok sal. Yang digi maximum borok nai bel ha. Maybe ayang naithok khana. Big Bazar side digi ni. Takhe mai kisa China snai tei horo chaliya jakhe. Size thik. Omtai size ni kaisa. Naidi post office tongmani ni najara. Hor thururu borok bangla rwng tong tabuk khe. Bidyut korta. Bidyut korta age insai belai lama kisa war kuk paima hai. Pan lama to war no Agartala thung jaga si lama le war. Nugui manai naidi. Aphano actually o gana gana o gari rok hai parking khaimani tei riska rok auto rok boni bagwi se omo wngya hai se. Mane lama jam hai khe nukjago ta lama bwsa hai khe nukjago. Actually lama le kotor no naidi. Parking rogo naigra di. Borok bangmani. Kisa halai liya. Le noyungma. Ang laha ka hai hinglai jang laha ka. Pati pe pe sa pe ya. Te kan sa ba. Jayanta Palace ni nazara naidi. Bahai photoshoot jaga. Oro photoshoot jaga. Oro khe juice bar. Juice. Variety of juice. Oh, yes, entrance. Entry khe kroi la khe. Isor, paisa pay wala. Juice. Juice bar. Honda sakara juice. Original, authentic juice. Mani khe court to, tei kaisa belai naithothok kaisa gari. Kailai pandarani bagwi wngkha na. Suzuki ni wngkha na gari. Interior rok design khaijak. Ta asa bwkha rok thepajak le. Logos kwrwi Toyota ni hai bo. Oh, Hyundai ni, Hyundai ni age ni. Hyundai ni gari modify khaijak. Manikya court ni nazara. Eyang rok bo twi kwrwi hinkhe le borok tong tong. Omtai khe naithok tongnai se, omtai khai rogo, omtai khe naithok hai se. Durga Puja sal rogo, o jaga rogo, bubagrani noyungma rogo phaiwi, belai naithok jaga rok. Explore khaiwi, chamani nungmani rok jotono kaham kaham chawi, omtai hai jak thai rogo berayani patas jotono. Tini ni sal joto se borok bangkuk khana, tani hamale miya phuru bo watwi rok joto kophlo bai maliya. Tei next day o bo mangno samaya ba, tini joto se borok bangkuk khana, ang kha khai ang le. Ang le lemon rok bo ta. Lemon. Mane refresh. Bahai jaga. Tam thogo aise. Thogo de. Omtai khe lengma lengsa Agartala belai guri oi. Le, lenglama oko twijak le. Lenglama re. Nukjak liya kha. Lenglama hai rogo phaiwi, omtai hai. Naithothok kaisa din sa. Yang bo view kahama. View kahama yang bo chini. Manikya court tongo. Oro phai lengla tei omtai cold drink rok kisa kisa nung phai bai di. Le oro. Hingke chini borok bai borok chwng bo bwskang agok lai no. Hingke chwng bo kisa refreshment wng thang hai. Aswk no, omo nung bai malai lai tin. 10 PM rok khana. Borok tei bang phai tongha, semani hai re khe. Radhanagar belai borok bangjak. Alaliya. Horno borok bangjak, watwi bo waliya ba. Miya phuru rogo bo kophlo bai maliya ba kisa. Borok bang tei teng. Ile. Mela rok kom ta hai Durga Puja rok. Interest pairwrwk, pairwrwk. Pai tong hai se. Boyes rwrwk interest pairwrwk. Kom ta hai program rok. Nai nogo, masa naijaknai kwrwi. Hai borok lama o hinglaijak. Hingke riska dam rok morok morok. Tei auto rok morok morok, hingke chamani nungmani rok unhygiene, tei bo thok thaya. Hingke aswk mela rokno important rwi gurimani chatha thaya no, haphano loge rok pal baksa rokhe malai kisa kisa kok rok salai photo shoot rok kisa khailai jomo guys. Ta. Auto kaisa swngnaima se 250 tiya diben hinwi sao. Are hingke baksa riska no swngma khe 300 taka hinwi ho. Hingke aswk kwbang kwbang khe chwng kamaya. Ang saha ang kwrwi borok. Aswk kwbang kwbang khe le kajak maya. Hingke ma thang sinai hai si oroni oro ba twma ba. Kisa sunsa nang ha. Aswk nai area ba. Aphano tongsa oro kisa kwchang tongo. Aswk borok rok bo gathering kwrwi. Belai siyan khe lama bai bo hingani bata. Because lama o tei sura ang kaisa om bai chukurjak pai khamo. Scooty bai chukurjak pai khamo gana tei sa akum khlai si. Tei kisa. O hima bo kwlai khamo ta. Je sama rok thung digest pai bai le hana. Ang tor khe ma hima hai si. Taklai rok aswk mela jomok liya. Watwi rok bo ha khna rok bo hai sing thok tini bo watwi ba ha. Aba horong rwrwk borok le bang rwrwk no. Actually. Horong rwrwk borok le bang rwrwk. Aphano jomok liya. Chwrai phuru rok aswk excited khe mela rok manai mani hai. Tabuk bo hai. Hai age rogo chwrai phuru rok ba. Mela wngnai ha ba Durga Puja wngnai ha rok hwnkhe o tongthok mani. Hai. Tin sapta swkang rok khe mwktwi sma yang pai hai se. Abo khe wng ta excitement rok aswk kwrwi kha. Boyes wng rwrwk. Ba joto borok no age wng rwrwk. Mane wng tai sok rok kwlwk kwlwk pai hai se. Age chwng twma ba cartoon rok naithokjak. Tabo aswk cartoon rok naithokjak li. Omo ta hai. For example ta. जाना ही अच्छा है। 3 din pa broiler song chai tongma 250 bai. Oro pulsa waisa ha khe 10,000 swrwng pho oro. Buini khuk twi khna o ta. Ang niji hajar rok lengya. Omo hotel pho hotel puro ta. Hai le nai nai ma bo. Because twi nungnani bai washroom use khaiyani Supreme Court sakhlaijak. Anywhere, any hotel, maybe 5 star, 7 star, hawani permission tong. Baksa buksu borok sok tongkha, baksa buksu borok tong tongkha. Bono wansuknai hwnkhe belai bokhorok mihing gai si. Chwng ble no nok kaisa tanglai jawani hwnkhe si. Tension, tension, 14 gusti kok banglai pai. Borok ble no nok kaisa bahai aswk building kotor kotor tangani ro. Mungsa si wngjakyo. Omo khe sokphailai Gurkha bosti. Gurkha bosti sokphailai. Oro borok bangnai kha. Gurkha bosti area ni. Hele. Oro thangnai bo, thangnai aro belai ni. Omo naithok kha, hwnkhe oro ni belai price kaham rok ma khai khna. Gurkha bosti ni. Sema rogo naithok la. This time bai to. This time. Kaisa oro unique khe decorate khaijak, kaisa orange colour. Oro price rok swijak. Just opposite to Bajaj showroom. Oro jaga kaisa tongo, Heritage Masala. Oh, yang Heritage gana ni bo sing khara ro. Kwtal khe phai khulok lai kha na, boni branch. Boroni actually bono haya thangjak. Chini popular, jottoni se popular momo wngkha oro. Food. Belai de oro borok man khlai de. Ja oro borok bango. Taklai bosoni bwswk kwbang income bang khana samali ai se. Oh my God. बहुत सारा income कर लिया होगा। Oro khe Charulata. Oro age masa kwrwi botor. Ang pai bai sini. Oh, hingte hingte aswk sok paikha. Oh, lena. Auto rok bo kamaliya. So, tini ni video aswk nang sithwng. Jotono khulumbai kha hor kaham. Tei tini ni video kisa pha naithokjak hwnkhe, please ano support khaidi. Nang thobo chaya rok tongkhe maaf khai rwjak bai di.